se isi e toe pisia i le faamai, ae ona ae ona o le sasao faaafi pea e isi vaega o le lalolagi o lo o tapunia ai pea tuaoi o le motu o Aotearoa. Malo, faafetai. Faafetai Fata i lau susuga i le Siampini, ia e tusa o ia vaega taua e pei ona e momoli mai. Ua ala foi, o lea la ua logo maua foi i le faafofoga mai a Samoa, ia, ia le tulaga o le level lena ua palasi i ai ia le faaiuga foi a le Tamaitai Palemia ma lana aufonu, ia, o se mea lelei. Ae o le isi la itu taua o vaega e pei ona e aumai Fata, ia, o le taumafai pea ina ia taofiofi si toamalie lena i ai e ala i le i le tapunia pea o tuaoi, aua e le mailoa lava mea e tutupu. Ioe, o lo o, atonu lava o lo o i ai foi lava nisi o lo o silafia ia le itulagi lea o le lalolagi ia i tatou i le Pasefika, ia e pei e foliga mai o lo o malupuipuia pea i tulaga o le faamai o lo o vevesi ai nei le lalolagi. Ia, ina ne i te i la ua i ai foi nisi tulaga e ono manatu i ai nisi tagata amio le taupulea o le lalolagi nei, ia, ona oo ai lea o nisi tulaga i o tatou tagata, ia pe afai lava e le taofiofi lelei, ia ma faatamai le faiga o fuafuaga a i latou foi o lo o taitaia. Ae faafetai Fata e tusa ai foi o ia vaega e pei ona e liputia. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Ene Tatupu. Malo lava le soifua, e le gata i lea, ia o o le susuga ia Tokouso Samoa. Ia, malo Tokouso. Ia, fai po ua lava lena igoa alii Tokouso, pe koe faaopoopo atu i ai ma nisi foi gagana o le tatou Pasefika. Ia, ae faafetai i le faatasi mai. 35 minute te ai nei le itula e 3. O atonu o lo o maua mai foi i le upega tafailagi, ia, e tainane foi o televise ma vaega o le, o le, o le saoasaoa o fesootaiga i taualumaga foi o ma fuafuaga a lenei atunuu ma lenei Malo tele. Ia e pei ona i ai se manatu o lona Peresetene o lo o tulai mai nei, ua tatau ona tatala uma ia mea uma sa tapunia, o ekalesia, ia e tainane foi o aoga. Ia, ona o lenei lava atunuu e le saisaitia finagalo faaalia, e le pei o le tatou atunuu, ia, e, ua uma ona tapena i ai Tulafono na e faasalaina ai se isi e fai ni tuuaiga mamafa i taitai. Ia, a o i nei la, ia, e fagasao lava le malama i le finagalo o le tagata latou, ona ua malamalama tagata uma i le Tulafono. E pei e foliga mai ai o lo o tetee nisi, ia, a o lo o fiafia i ai nisi i le finagalo o le Peresetene. O lo o faapea mai nisi, e ala ona manao ia Donald John Trump e tatala ia mea uma ia, ia, ona o le, o le vaai i a latou teugatupe a i latou maumea i lenei atunuu, ina ia toe vave ai ona lifi i luga le Wall Street, ia, ae tainane foi o le economy a lenei atunuu, ia, ina ia vave tulei i luga e pei ona i ai. Ia, o se itu lelei, o se itu le lelei foi, ae tatou tulimataia pea ia tulaga o le goto atu o le la ma le toe oso mai i le lumanai e fua i le maatiati o lenei faamai, ia o lo o gotia ai vaega uma o le lalolagi. O le isi vaega taua o lo o i ai i lenei atunuu i lenei vaitau, ia o lana tusigaigoa, ia po o le Census 2020, ia e pei ona ae usi mai la le faafofoga i si faaaliga lea. Mo le silafia o tatou tagata Samoa ma tagata Pasefika uma o lo o nonofo mau i Amerika nei, o le tausaga lenei 2020 o le tausaga o le tusiga igoa o le US Census Bureau. e tai 10 tausaga e faataunuu ai. E faatalosaga atu i le paia ma le mamalu o tatou tagata, ia tusi lou suafa i le tusiga igoa. O faamaumauga ia o le US Census e mafai ai e le Malo tele ona maua se fuainumera e fesoasoani mai ai i le faasoasoaga o le tamaoaiga mai le Federal Government po o taitai o le Malo o lo o galulue i Washington. E aoga mo aoga o fanau, faalelei ai fale ma potu aoga, ma maua ai o latou sikolasipi. E aoga foi mo le faalelei atili o auala ma le tauatiae o polokalame mo tagata matutua ma tagata maua i maʻi tumau o le tino, ma le tele o isi polokalame e pei o le WIC ma le Welfare mo latou e lima vaivai. Samoa e, tulai mai ma ia tusi lou suafa ma suafa uma o tou aiga i luga o le pepa po o le form pe a taunuu atu i se taimi lata mai e amata ia Mati 12, 2020. E taulia, e tāua, ma e tatau mo tatou Samoa ona tusi lou suafa, aua se leleiga mo a tatou tagata o lo aumau i nei i Amerika, aemaise ina ia manuia augatupulaga o Samoa i le lumanai. Ia faamanuia le Atua. Soifua. Talofa Samoa, ia, o le tausaga lenei o le 2020, ia, ua toe faaauau ai foi le tusiga igoa o le US Census 2020. Matou te faatalosaga atu ma aioi atu i le atunuu e o lo o nonofo mau i nei Amerika, tusi tou igoa i le US Census pe a taunuu atu pepa i le masina o Aperila muamua. Au talavou! Samoa, tusi lou igoa! Ia, o lena ua outou faafofoga i ai Samoa, e tainane lava foi le paia o le atunuu o lo o afifio ma papaaao i lenei atunuu. Ua le gata o Kalifonia, a o le atunuu atoa, ia o lo o feagai ma le tusigaigoa lea, tai 10 tausaga ma faatino lea vaega taua. Ia e pei ona outou faafofoga i ai i le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga, ia o la latou ekalesia lea le susuga ia Pausa Thompson, ia o ia lea ma le susuga i le faafeagaiga ia Pausa ma lana ekalesia, ia o lo o faatinoina le tuleiina o le vaega lea mo tatou tagata Samoa i le talafatai o LA. O lea ua tulai mai le tatou taimi, toe 19 minute ona ta lea o le itula e 4. E faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Maria Fatima Levale. Malo le soifua manuia Maria. Faafetai i le Atua o lena e soifua manuia ia lau Afioga foi, ia, ma ia manuia tele lenei aso malolo. Ia usi mai la le faafofoga o le tatou pese lea o le a taina atu, a maea le tatou pese lea, ia ona outou faafofoga mai lea, ia, i nai tala mai lo tatou atunuu ua tapenaina mo lenei aso. Usi mai le faafofoga. E viia pele Alii me silisili, o lea foi ua tatou aulia i le manuia le amataga o tiute ma faiva o lenei vaiaso. Faatalofa atu i le aulia ai o le aso Gafua lenei o amataga o tiute ma galuega fai. E paia ma le mamalu e le gata i lo tatou atunuu i Samoa nei, ia ae faapea foi le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o le lalolagi. Faatalofa atu pe afai o e maua mai faasalalauga a lo tatou leitio o le siufofoga o le taeao fou. Ia alo mai o le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O le a tumu atu a tatou tala, o se taimi muamua lenei i le tala faasolopito a Samoa o le a le faataunuuina ai le faamanatuina o le susiina o le fua o le Malo Tutoatasi o Samoa. Le masani ona faatinoina i tausaga taitasi i le aso muamua o Iuni. O le mafuaaga ua le faataunuuina ai lenei fuafuaga ona o tapu o le faamamaluina lava o le faamai o le Koviti 19. O le a faataunuuina lava le aso malolo i le aso Gafua aso muamua o Iuni e malolo uma ai galuega a le Malo ma tapunia uma ai kamupani ma isi o pisinisi. O le polokalame faapitoa o lenei aso, o le a faia lava le saunoaga faapitoa a le Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo, o le a pueina ma faasalalauina tuusao i luga o le televise, upega tafailagi, faapea ai foi ma le leitio. Pau lea o le fuafuaga a le Malo i le aso muamua o Iuni, lea e masani ona faatinoina ai tatou polokalame o savali aoga faapea foi ma faaili pū eseese ona faaauau ai lea i savali ma faalo a tagata faigaluega a le Malo. Peitai ua le faataunuuina lea faamoemoe ona o le pepesi lava o le faamai Koviti 19. O nisi o tala o le aso a taeao aso 26 o lenei masina o Me, o le a toe usuia ai le fonotaga a le Palemene e faataatia ai luma o le laulau a fono le Tulafono o le Tala Faatatau Autu o le Tupe o le Malo o Samoa. O le tala faatatau mulimuli foi lea o le Tupe o le Malo o Samoa o lenei foi nofoaiga a le Palemene i le tausaga 2020 i le 2021. O le Afioga i le Minisita o Tupe le Afioga a Siliepa Tuioti, o le a tolaulauina lenei Tala o le Tupe ona auina atu lea i le Komiti o Tupe o le Palemene po o le Maota Fono a le Palemene o Samoa mo le auiliiliina, ia ona toe lipoti mai ai lea i le Palemene i se isi fonotaga o le a sosoo ai. O nisi o tala o le aso tofi nei ua faamoemoe le Komiti Faa-Palemene o lo o lauliliuina ma faatalatalanoaina Tulafono e tolu i itumalo i nuu i tua. O le a toe faaauauina ai lenei galuega a le Komiti o lo o faataatitia mo ni finagalo o le lautele o le atunuu. O le a toe faaauauina i le motu tele i Salafai lea sa amataina i le vaiaso ua tuanai. O le galuega a le Komiti na amata mai i le itumalo faaalaalafaga o Faasaleleaga ma faasolo atu ai i le itumalo o le Itu o Tane, ona faasolo atu ai lea i le itumalo o Palauli faapea ai ma Satupaitea. O le vaiaso nei la i lona aso tofi, o le a toe faaauauina ai lenei galuega a le Komiti Faa-Palemene. O nei faatalatalanoaga uma o lo o faataunuuina lea i le Maota o Tinā ma Tamaitai i Salelologa. O nisi o tala ua fesoasoani alii ma faipule o le afioaga o Vaimoso e momoli atu i le Matagaluega o Leoleo se alii talavou mai lenei lava afioaga sa maua i luga o upega tafailagi le faaoolima lea i se isi foi tupulaga talavou. O lenei faalavelave na tupu i le fale faatali pasi i le maketi i Savalalo. Ua i aao ai nei la o alii malu o le Malo lenei alii talavou 17 le tausaga le matua, ma ua molia i ona moliaga o le faaoolima ma ua taofia ai nei seia talia le aso e tulai ai luma o le faamasinoga e tali ai i ona moliaga. Ua matau ai foi e le Matagaluega o Leoleo le faaaogasese lea e alo ma fanau o le atunuu aemaise ai lava o tupulaga talavou o upega tafailagi e tau faamata'u ai nisi o tupulaga talavou i luga o upega tafailagi. Ua faafetai ai e le Afioga i le Alii Komesina ma le paia ma le mamalu o le Matagaluega o Leoleo i alii ma faipule aemaise ai o matai o le afioaga o Vaimoso ona o le galulue soosoo tauau ma le Matagaluega ua faigofie ai le latou galuega i le tausaili lea o lenei alii talavou. O nisi o tatou tala mai le Faamasinoga, o le aso foi lea na valaauina ai le mataupu le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Gagaifomauga 3, Le Afioga i le Laauli o le Malietoa po o le Taivao, Fosi Smith, i ona moliaga e valu, e aofia ai le faia lea o auala tau faasese e maua ai seleni, tau faavalea, faamaumauga sese ma isi tele o moliaga. Ua toe tolopo ai nei i le aso 15 mo le faaiuga o lenei mataupu i luma o le Afioga i le Alii Faamasino o le Faamasinoga Maualuga po o le Supreme Court, le Afioga a Vui Clarence Nelson. O le Afioga i le Alii Faamasino Sinia le Afioga a Vui o le a feagai ma le tolaulaauina o lenei faaiuga i le aso 15 o le masina o Iuni. O nisi o tala o pagota e toalua lea sa taofia mai i se osofaiga a le Matagaluega o Leoleo i le masina ua tuanai mai Fasitootai faapea ai ma Faleatiu na tulai o le i luma o le Faamasinoga i le aso e talosagaina le Faamasinoga se avanoa e tatala ai i laua i tua. O Iolamo ma Fotu na taofia mai i laua ina ua maua ai marijuana, o laau marijuana, o laau malosi e le i lesitalaina, o ututau, o se taga pepa o lo o masalomia le aisa, faapea ai foi ma nisi o seleni, o ia tupe, o ni tupe mai Samoa nei, faapea ai ma se tupe o i ai mai le Malo o Iraq. Sa maua faatasi uma lava i nei osofaiga. Sa faailoa e le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, le Afioga a Leiataua Lesa Darrell Clarke, e le i taliaina le la talosaga sa tatau ona la talanoa i le la loia ona auala mai ai lea o le la talosaga. Sa i ai foi isi moliaga muamua na molia ai i laua ia ma tatala ai i tua peitai e le i usitaia tuutuuga ma aiaiga o le tatalaina muamua i tua. O le isi lea mafuaaga o le lē taliaina o le la talosaga. Ua faataatia ai nei lenei mataupu e toe valaauina i le aso 8 o le masina o Iuni. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele lava le tapuaiga Samoa, faasoifua ia ma ia manuia. Manino la outou faafofoga mai Samoa, le fofoga o le Afioga ia Taua Lalovi Tafua, o le sui foi o lenei auaunaga o lo o i Samoa, ia aua lava foi le tuufaatasia ma le aoaoina o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu, ia ona faasilasila mai lea ma momoli atu aua la outou fita tapuai mai, ia ma la outou faafofogaaga. Ia o lea la ua maea ai nei foi la lea vaega, ia e tusa ai o le tautua a lou falualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia ma e a o i ai pea la i tala fou, ia e fai pea le leo o Suefoina e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga Taua, ia ona ua mafai foi ona toe faaauauina mai lea tautua a le tatou Falualesi, ia tainane foi o lou lailoa ai ia i le galuega fita o le aoaoina ma le tuufaatasia e le gata i lea o le fofogaina mai o tala e pei ona i ai foi i lenei aso. Ia alofagia e le Atua lou soifua galue ma le soifua tautua, ia aua lava foi Samoa i so o se ala e mafai ai. Faafetai, ia ma ia manuia lenei aso. E faatalofa atu i le faatasi mai o le Susuga i le Toeaina Penisione Manumalo, le Susuga ia Iosia Evile, talofa lava i lau Susuga i le Toeaina, ia malo le soifua manuia, ia i ai lava le agalelei o le Atua e faamanuia ai i lenei aso malolo. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le Afioga ia Galumalemana Sasalu Taituave Esau, talofa lava, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Aloalii. Faafetai i le Atua o lena e manuia le soifua, tatou faatasi ai i Lona agalelei. Faafetai tele lava Maria e tusa ai o le faafeiloai mai foi. Ia, lea foi la ua faitauina atu le finagalo o le fetalaiga ia Fatatoo. O lo o faapea mai talosia ua alafai mai Samoa i le matuia o nei Tulafono Tau Faaofi ma ua maua le lagalaga o afioaga ona o nei suiga. Ia, o le isi finagalo o le uso, ou te ofo lava au se i le kaufaavalea o sukui ma le leai o se kutookasi ae leai se COVID-19 ua pa, ua pisia ai se isi. Ne i vagana o le popole o sukui i le alu aku a Sa Tui Perese ma avaku le faamai. Ia, Malo, malo Fata. Ou te le iloa pe moni lea tala na maua i le taimi muamua, ae aemaise sou finagalo, ia pe moni o se alo o ulufafo ia, ia, ia le tama lea sa tui, aua e pau lava tagata ou te tau malamalama i ai, ia o si tama o Niu Sila ma toalua, a, ia ne i te i ua ou le iloa lea vaega, ia ae atonu o lava i ai se silafia a lau fetalaiga. Ia, lea ua outou faafofoga i tala mai lo tatou atunuu, ia, ae o le a ta atu foi le tatou pese lea, ia, e vavae foi foe o ia vaega o le tatou mafutaga i luga o peau o le ea ma le tautua a lou fale ualesi o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia, ona faaauauina ai lea o a tatou polokalame, ia, i nei taimi o totoe o le tatou mafutaga. Usi mai le faafofoga. We've been together a while, and I don't mean to cramp your style. Sometimes I wonder just how things happen this way. And I'm just reminiscing of that one cold night we once met. You pick me up every morning when I just be through with the club. I never thought that a girl could love a man this much. I am overwhelmed and baby, I just can't thank you enough. And I'm wondering, oh, sweet darling, now tell me, what did I do to deserve you? What did I do, babe? What did I say to make your angel eyes turn my way? If only I, if only I had the world, I'd give it all to you, babe. Give it all. Now I'm about to leave for the road. I'll take you with me in my heart. And I really pray the Lord my soul to keep. And maybe just one request, keep me in your need. Faafogafoga mai pea i le tautua ia a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa i gafea o vaega eseese po o gafea lava o le lalolagi o lo o outou maua mai ai le sa matou taualaga atu, ia, e tautua lo outou paia, ia, o lea lava tou te maua lelei mai, ia, lo matou naunau ina ia lelei ona o matou tautuaina outou ina ua ta tonu nei le itula e 4, toe tasi nei le itula o le tatou mafutaga i luga o peau o le ea. Ia, tainane foi o la outou fita maimoa mai, ia, o suiga foi ma le agaigai i luma o lenei auaunaga, ia, vaega e lua o le Facebook, Facebook Live, ia o lo o ola atu ai foi ma le Facebook Lite, ia tainane foi o luga o le YouTube, ia o lena ua taufai ola faatasi le tolu lea, ia e le tuuia lava lou finagalo po o po o gafea e te agai i ai. Ia lea la ua maua mai, ia, o tama o si o matou aiga Fata. Ioe, ia faatasi ai ma le ula leaga foi lea sa i lalo ia tatou o Livingi, ia, o tama sese lava tama na. Ae faafetai, o lea la ua ou maua atu, ia ou te le masani i le igoa lena o Sakui, e pei o le igoa lena, lona igoa lena i aso, ia, o ola mai ma laiti o miti, ia, lea la ou te manatua, ae faafetai. Ia, a faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le Susuga ia Savea Le Valelio. Ia, malo le tautua i lau Susuga Suefoina, faapea foi le Afioga i le Faatonu Tuilaepa, faafetai Sua, ae le gata i lea, o le mamalu o lo outou ofisa, manuia outou faiva, alofa atu. Malo. Malo le tanoa i lau Susuga Savea, ia e tusa ai foi o le faafeiloai mai, ia ma le mafuta mai, manuia faiva ma tiute o lo o feagai ai, ia, i lenei aso. Faafeiloai atu i le faatasi mai, ia, o le Susuga i le Tiakono ia Ionatana Laloulu, Iosua Ioane Fanene Talofa lava, ia e le gata i lea o Pemasa Sale Fiaseu, talofa talofa lava, malo le soifua manuia, manuia lenei aso malolo, ia e pei ona feagai ai i lenei aso, faafetai. Miriama Masina, Mariana, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Vaega lea too e pei ona e taua, e matuai ofoofogia lava o tulaga ia tatou te iloa ai. E pei o le fesili a le tatou polokalame lea o le saafi a le faioa lea na tuuina atu i le taimi ua mavae. O le a se, ma, se manatu o le tatou atunuu? Po o toe mamafi ma faamamafa se faaaloalo i tulaga ia pe afai e moni o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. Lea la ua faailoa mai, le isi lea vaega ua manunu ai le toau o Ufi i le tulaga lea e saga taulagi nei, o Samoa o le atunuu tofi. Lea ua amata i e na ave i ai le faaaloalo. E avea ai latou ma ni taitai lelei. Ia se vaai la i le taunuu atu la o Miti. Pei lava ona le o toe po ai malae i le silafia, a o feagai ai le lalolagi i ona atunuu uma ma le tapu i ona tuaoi. Ia, a o le taimi tonu lava lea na avatu ai ia, ia e moni lava o totino, o tau i ai lo ita foi tamai aviivii. Ae o le mea moni lava e pei e mamao lava sota manatu foi lea, ia e tautala lava ma le migao, tautala ma le faaaloalo leaga o lo o matau, ia, o lo o tau matau galu ia, ia Falesamuliaga. E tainane foi o lea tafafao taliga o tufuga uli. Ae faanoanoa le loto i se totino, ae numia i i mea ia. Ou te lagona e faapena foi le finagalo Fata. Leaga e, o tulaga la ia e toe nanamu lelei i fea se osiosiga o Samoa o le atunuu tofi, a lea ua tausolomua ia i latou e i ai le manatu e tatau ona amatamea mai ai ma aumai ni lesona lelei e faaaloalogia ai ma faaolaola i luga tofi ia, pe afai e solomua ona o latou kalepe. Ioe. Avatu faalilolilo faapea, e leai lava se i taofia e pei ona faatino i tagata uma. 14 aso e quarantine ai. Ae taunuu lava i le malae vaalele through loa. Aisea ua faapea ai ona faatino ia mea na tofi? Tusa lava pe, pe faapea mai o mea na fai talaatu ananafi ma anapo, o mea ua tofi, o mea ua tofi. Afai lava ua i ai le tapu, o tofi mea na. Faaaloalo i ai. Ae le o le faifai ma alalaga i tapu ia ae toe soli pala i lalo. O mea na e sili ona ofo ai. Taatia ia po o gafea na fai ai ni iloiloga ma tofiga. Ae o lea na fai nei le feiloaiga ma le Sosaiete o Loia, ia na saunoa lea agai i le, pei e faamanatu i loia tautoga ma tulaga faapena, o agai tonu ai i ia lava foi la tautoga. Saunoa i faamaoni ma tulaga faapena, o le alofa. Pei lava ona aoao mai le, ia le Evengelia a Mataio 22. Ioe. Fesiligia Iesu po o le fea Tulafono e sili. O le Tulafono lena. Alofa i lou Atua. Malosi, agaga, loto, ave atoa. Ia lona uiga, pau lava na o Tulafono taulia i le Malo o le lagi, Malo o le Atua. Faatasi ai la ma le isi, ia e alofa i le lua te tuaoi, pei lava ona e alofa oe ia te oe. Ia, lea ua anoanoai nei Tulafono ua fafatu. E atagia mai ai, e le o se alofa e faamamalu Samoa le atunuu tofi. E le o i ai se... Ona peiseai ua vave ona taunuu le faatalanoaga mataupu lea i lona iuga ae tele mea ua misi atu i luma. Ae mafai lava ona koneki faatasi ia mea. A manatu foi la i tofi, e tele lava ni o tatou tofi e le gata o tofiga mai anamua, o tofiga mai e faasolosolo mai seia oo mai foi i o tatou aso. O tofiga lava mea uma, leaga o lo o auai ma ai filofilo ai ma le Agaga Paia o le Atua. O tulaga la na e ao lava ona vaai manino i ai. O a ni Tulafono ua o tatou fatu i nei aso, ia o tatou faasiusiumata, aemaise o le faamamafa, ina ia fai ma le mautinoa o ni Tulafono e viia ai le Atua. Fai ma le mautinoa o ni Tulafono e tata'i agai i Tulafono ia e pei ona aoao mai Keriso lea na maua i le Mataio lea na tatou lolotu ai nei i le amataga o le tatou polokalame. Ia, a o a la ia vaega? O fai la ma se amiotonu agai i tautoga na fai, i tofi na ala ai na faafao lima taumatau i luga o Tusi Paia. O le a se tulaga e manatu i ai? O aloaia tofi na tofi ai Samoa. E le na o ni tofi faaleaganuu foi. Tatou mafaufau i mea na totofi ai tatou e le Atua. Ia, aua a manatu la, la fai lava ma finagalo malie foi Fata, tainane le paia o le Suafa. Ia, ae na o le taua ma felatai, ia, pei o le a fai lava ma ou tapa atu ia te oe le uso. E faapea ai se manatu, ia, Aua e malamalama lelei i le taimi na tulai mai ai, taitai e i ai nei. E pisei o ni auala faatogafiti, e le i e le i aumai i luga o se tulaga foi lea na autasi i ai ma finagalo i ai se toatele. Manatua lelei Fata le taimi na amata ai lava ona faasolosolo atu le soifua o le tootooalii sa tulai mai na onapo. Atonu o lena e silafia Fata. Ia ma se i sosoo mai ai ia, sa au le Atua i na filifiliga. Leaga o lea lava e iloa uma. Pei lava o la o lo tatou faaola, a le gagana mai i tagata e feganavai mai maai. Silafia uma. Ia, faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le susuga ia Alii Muamua Iuta Tulivae. Ia, faafetai tele lava uso i le faatasi mai. Ia, ae manuia lava lenei aso i fuafuaga, ia, i lau susuga Alii Muamua ae tainane foi o lo outou aiga i lena atunuu. Ia, o tulaga la na e ao lava ona o tatou manatu mamafa i ai. Leaga e pei e, o nisi taimi pei e foliga e tau faaata le upu. I lou lava lea taofi, le upu lea e faapea o Samoa o le atunuu tofi, e le sese lena upu, leaga na tofi i paia o le Atua. Na musumusuina ai augatama na amataina lea vaega. Afai foi la ni tofi ua au i ai le malosi i nei ona po, e i ai le manatu o lo o i ai ma le agaga o le Atua i nā tofi. Po o a lava. Ae taua la lo tatou faamaoni e tauave tofi ia. Leaga e so o se tagata lava ua tofia i ni tofi, seei ai. Aua ne i ai sona lagona foi lea e faapea, e alu na o ia. Aua ne i ia te ia lena lagona. A ia mamafa i lona lagona, e le gata o le mauli o i lona lava tagata e na te tauaveina ai se tofi, a o mauli o lo o taufai tatalo mo ia. Faatasi ai la ma le fesootai mai o le mauli o lo tatou Atua e ala i Lona Agaga Paia. A galue toatasi loa la le tagata, o lona uiga, e ese le lalolagi e sau ai lona mauli. O le mafuaaga foi la lena, e au ai lava ina le taupaiaina ai lo tatou Atua i ana filifiliga ma ana galuega e faatino ai lona tofi. Ta te vaai ma le faanoanoa i nei aso, i le gasegase o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Aua e pei e foliga mai o lo o taufai alalaga lava tagata i galuega ia ua tulai mai nei i lo tatou atunuu. O fale tetele, o nisi atinae ua i ai. Ia, ua i ai lava le manatu. Ia, e pei lava ona faalogologo foi i saunoaga ma fetalaiga a nisi foi o tamalii ma le aufai tofa ma le aufai uta a lo tatou atunuu. Ua latou sii mai ai nisi o Afioga Paia a le Atua e faatepa i ai le vaai agai i le ilaila mai o le tuugamau o le ua oti. Tulaga na. Ae aua ne i galo, o lo o i ai foi le isi upu, sili ona aoaoina ai tatou, e le o mea uma e iila o auro ia. Ina ne i gata le vaai i le maualuluga ma le foliga matagofie o le tetele o galuega ua tino mai, ae se i o tatou liaia lava le luai pou o galuega ia. Po o i ai se paleni o maua e tagata o le atunuu. po o i ai se mea e sili ona iila atu nai lo le tu mai o le mea ilaila lea e gata ai le vai. Ae po o atagia ai foi le faaaloalogia o le tofi o Samoa. Mea na e tatau lava i le tagata o lo o lagolagoina ma vaaia. E le faapea e tu e, e, e tutasi se, se pito o lo o faamamafa i ai le talanoa. Leaga e, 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 e i ai le manatu ina ia manuia lo tatou atunuu. Ae o taitaiga i nei aso, e pei e foliga mai ai, ua le gata i o tatou taitai, a o, o tagata lautele foi, ua, ua i ai le manatu ua le faamamalu e o tatou tagata le upu lea e alalaga ai ma pei e, ta, ta, e, e tautatala faatauloto ai, o Samoa o le atunuu tofi. Ah. Fatatoo sao lelei le lagona i le omia o sia tama fanau ta te tau i ai, a ta te tau i ai ma sa ola faatasi i le nuu, a o lea ua toso faapautolo ona o ni taitaiga ua alu vale ma agai i le lua o agasala ma le afi mumu. Ioe, moni lelei Fata. E le faigofie ia i tatou ia lagona. Leaga e, e, e faigata. E faigata. Leaga e, e i ai le manatu a faigofie e ao ona tutu faatasi. A o le faigata la, e tutu atu tatou i inei ae tutu mai latou i la. O a ni pefea e tutupu mai i le lumanai, e faigofie. Pei la ona i ai se vaivaiga faapena. E ofo la ia i latou, e toatele foi tagata o, e tau mai ia i tatou fata e lagolago. Ia, o lo o i ai foi nisi o lo o maimoa mai o lo o lagolago. Ae aua ne i gata i luma le silasila. Aua ne i gata i luma le silasila i le iila mai o mea la e tutu. Vaai i le siosiomaga o le mea ma lalo ma luga ma autafa. Pe maua ai se manuia o tofi ua uma ona tofi ai Samoa, pe afai o Samoa o se atunuu sa tofi. Taga'i i ai. Vaai i le anofale po o amiotonu ma atagia mai ai le alofa o le Atua. A o le isi mea e sao ai saunoaga foi a nisi o taitai o le atunuu, ae po o maua ai ni meaai a le atunuu. Ia, tova atu foe o le tatou mafutaga i lenei aoauli, ia, e i ai sa tatou pese, ia ona tatou faaauau ai lava lea, ia se i tau i le taunuuga. Nofo, nofo toatasi Mafau, fau ia oe honey O oe, lava ua sili Ua leai ma se isi Se uia, se e fai mai Ua na o ita e pele ai Au lou tino ma lou loto Ua na o oe My darling, you're the one, the only one. My jaded Samoa, ua sili oe. taimi uma o lenei olaga. I tenei o maualuma Tia ea i ou mafaufauga. Au lou tino ma lou loto Ua na o oe. My darling, you're the one, the only one. My teine Samoa, ua sili oe. Se uia tafatola e le galo oe ia ita. Se mea a faigata o le alofa e le uma. Au lou tino ma lou loto ua na o oe. My darling, you're the one, the only one. My teine Samoa, ua sili oe. Au lou tino ma lou loto ua na o oe. My darling, you're the one, the only one. My teine Samoa, ua sili oe. Oh Lord, my teine Samoa, ua sili oe. Molimoli atu pea aua lau faafofogaaga Samoa i lau fita faafogafoga mai. Ia, faafiafiaga au faipese sui fifiloi i lenei vaega o le aso, o lea ua tulai mai i le taimi ua 23 ni minute tea ai nei le itula e 4. E pei lava ona o tatou agai pea i tofiga, aemaise o faiā, o le a agaigai pea i ai ia faatalanoaga i le polokalame o le siufofoga o le taeao fou, ua taua o le saafi a le faioa. Ia le tuufaatasiga o paia na o vaega tetele na e lima o paia o le tatou atunuu. Ia, e pei ona gagana i ai lenei polokalame ma faaigoaina o le alava lima o paia o lo tatou atunuu o Samoa. Amata mai lava i ona tamalii ma ona tupu, ia, e i a latou tofiga, e i ai a latou faia, o latou usuga, o latou mavaega, ia, tainane foi o latou faalagiga. O le alava lima na o paia na afua mai ai tofiga o lo tatou atunuu. Lea la pei ua faaila atu, e le oooo tetele i tatou i le lavelaveai o mea o tofiga, ia, ona e fua foi i le vaai atu. Ia, ua na o ni nai vaega e tatou te agai pea i ai ina ia maua mai ia le uiga o upu. Ia, ma ni nai vaega na totofi ai e le Atua Samoa, musumusuia e Lona Agaga Paia ia finagalo o augātamā i ona po anamua na mafua ai ona fai a latou tofiga. Ia seia oo mai lava ina faasolosolo mai le augatupulaga ma le augatupulaga, seia oo mai ia i tatou o e o lo o tausia ina ia mamalu pea tofiga ia. Ia, tainane foi o latou faia. E pei lava ona tau avatu se vaivaiga e faamalamalama laitiiti ai uiga o upu i faia ia. Aua e le mafai ona ou faia i la ia seivagana ua i ai se isi i le va. E pei e fesootai foi ni, ni ituvai i se auala laupapa. Ia, o le auala laupapa la e faia ai le isi itu i le isi itu. Ona mafai lea ona felaasa'i, ia, ma pei e foliga mai ua koneti faatasi. Ae e ao lava la ona o tatou manatunatu i ni upu foi ua fafatu e o tatou tagata aemaise o tuaa e agai i o tatou tofi ma a tatou faia. E pei la ona vaavaai mamao atu i ai i le tausiaina e ona pou fou nei o tatou tagata ia ma lo tatou atunuu o Samoa, ia i o tatou tofi ia ma o tatou faia ia. Ia, po o lelei ona teuteuina ma tausia, po o toe i ai ni tulaga mamalu, ia po ua amata ona moumou malie atu. O le mea moni lava ua faaaitogi lava i nei aso. Ua na ona pei e alalaga ma tautatala i ai, a ua le toe i ai se loloto tele o le faaaloalo i ai. I totonu o faiganuu ia, ia ua leva lava ona faapena. A manatu i va o aiga, ia, i totonu foi o au aiga. O lea ua taumafai i nei aso ina ia pei ona lotea ai ia le Ofisa o Faamasinoga. Ia, ae o le isi lena faailoga e atagia mai ai le le toe faaaloalogia o tofiga, ona o le tele lava o faafitauli i totonu o aiga, ua le mafai lava ona maua se tasi ma se agaga nofo lelei o aiga e fofo alamea ai lava ni faafitauli e tulai mai totonu o au aiga, e le aiga lava ia e aunoa ma le saili i nisi pule ese i tua atu o aiga. E pei e foliga mai ai la, o se tofi o le a tofia mai e ni pule ese ma e le o ni pule i totonu o aiga. I nisi faamatalaga e lagolagoina atili ai le mau, e pei o tatou au aiga ua maua le nofo lelei ona ua pulea ma fai mai faaiuga e le Faamasinoga. Ua le mafai ona toe soalaupule ma fofoa alamea ni faaletonu ma ni toatuga na aliali mai i totonu o aiga. Amata ona o ia i nā tofi. O nisi lava vaega, ia, o le va o tagata. Ua faigata ona toe maua le fealoaloai ma le feavaavatai e pei ona i ai i taimi ua mavae. Lagolagoina tele lea manatu ma ua faamaonia ia i le tele o suiga o lo o i ai lo tatou atunuu i nei ona po. Tatou faalogologo atu la i le tala lea na lipotia mai i lo tatou atunuu i le polokalame o Tala Fou. Vaiaso lea na mavae atu nei po o ona tua atu ea. Sa i ai i luga o le upega tafailagi ma le Facebook. Ia le faataunuuina o le faalavelave lena na tupu i le nofoaga o faataliga pasi i le maketi. Ia faafetai i le pule mamalu a alii ma faipule o le afioaga. Lea ua mafai ai ona o latou momoliina e ia le tagata foi na faatinoina lea faafitauli, ia, i le Ofisa o Leoleo ina ia tagofia i lalo o le Tulafono. Ae o tulaga faapena, ua le mafai ona puleaina loto o tupulaga i nei aso. Aisea? Ua le mafai ona faamamalu i tofi. Ia lena aliali mai, ia, e le o se misa tele na, na tupu. A. E pei o la'u, atonu lava ua silafia uma ma maimoa i ai Samoa. E pei e foliga mai sa fai se talanoaga, ae faaiu nei, ia, faaoogalima. Ia ona afaina ai lea o se isi o taulealea. Ua le mamalu tofi. Ma ua o ia ai a fā ia. O a fai ia. Tatou te tau uma i le suafa o le Atua, o Keriso. A ia i tatou la le alofa, ia e mafai lava ona soalaupule i manatu o le tagata lava ia ona lagona. E pete ane ua leai. Faapena la se lagona i le upu lea. Ia ma le fesili ta na amata ona e faatupu manatu ai le polokalame i lenei aso. O le a se manatu i le faamamaluina o tofi ma faiā i aso nei? Faiā e pei ona i ai nei aso. Lea faatoa maea atu foi ni faamasinoga o nisi. Ua le toe amanaia faiā na osi feagaiga ai i luma o le Atua, tainane o le faifeau na faatinoina, ia ma le lautelega o aiga. Lea ua, ua tino mai le meaalofa a le Atua o faatamaoa, ae le uma lava le nanau o le loto. Ia ona oo loa lea i ni faaaogalima matuia ma tulai mai ai faalavelave tutupu e ala i le maliu ma le oti. Lea faatoa maea atu faamasinoga o nisi e ulugalii. Pei e foliga e faigata ae na maua lava le iuga. Ia ma ua tautino ai le solo a le tamaloa. Ia, e leai o le tamaloa na nofo ma fasi lona toalua ma maliu ai. Faiā na, o malepelepe. Aisea? Ua leai se faaaloalo, ua leai se alofa. Tausiusi ai ina ia tapue ia lelei. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le Susuga ia Leituala. Malo le soifua manuia i lau Susuga i le Sui Epikopo. Ia, ua vaiseuga foi ma loaloa aso o tatou le mafuta ma feiloai. Ia, ae faafetai i le Atua o lena e soifua manuia. Ia, ua tatou feiloai foi, faafetai foi ua faaavanoa mai le taimi, ia, e lagolago mai i lenei auaunaga. Ia, malolosi foi lenei ituvai. Ia, alo ia ina taumafa faauma papakiu o lenei aso malolo, ia, manuia tele le Memorial Day. Faafetai. Araisa Faia, talofa. Ia faapea foi ona faatalofa atu ia i le susuga ia Vai Sopoaga, ia o lo o mafuta mai si o matou nuu i Samoa. Ia, malo faafetai tele lava Vice i le faatasi mai, alofa tele atu. Ia faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu ia Liuliugata, le Tofa le Taulagi Suluafe Ropeti Toleafoa. Talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, se mai le faafofoga, ta atu se isi a tatou pese lea, ia se i sausaunoa mai ai tamaitai o le tausala fiafia global. Faapologa lou mafaufau atu ia oe lau pele Na fai ia oe ma ou filifiliga Faamuamua le ava Ae galo ai le tamasaniga Ioe e moni tala anai Tagata fai atu ia oe O i taua amio. lavea ia lenei pese E tafi ese o lagona Talanoaga i le telefoni Fesili mai po o ai e ita Faamuamua lou loto Ae galo ai lau filifiliga Tuʻina nauga o lenei olaga Manumalo le fili i lenei tagata Faamuamua lou loto Ae galo ai lau faasalaga Ae ua sili ai lena, sili ai lena, sili ai nai lo o lou pologa. Avea ia lenei pese e tafi ese o lagona. Sili ai lena, sili ai lena, sili ai nai lo o lou pologa. Avea ia lenei pese e tafi ese o lagona. Ae ua sili ai lena, sili ai lena, sili ai nai lo o lou pologa. Avea ia lenei pese e tafi ese o lagona. Avea ia lenei pese e tafi ese o lagona. Avea ia lenei pese. Ia, o le agaga faafetai ma le faamalo e tusa ai o la outou fita faafogafoga, la outou taputapuai mai foi ia, i le faiva, i faiva foi o lenei auaunaga, a o tautua aua lo outou paia ma lo outou mamalu. Ua mafuta mai le susuga ia Tali Siaki, talofa Tali, malo le soifua manuia, ia, faafetai i le faatasi mai. E pei lava ona faasilasila atu i le taimi ua mavae, ia, afai a o tausailia ni taumafa vela faalo tatou atunuu, ia e pei ona masani ai le oloa lena o le El Rubio's Canceria Market, ia, i ana taumafa faavela i le vaiaso o le aso Gafua lava e 7 aso o le vaiaso, ia, i taumafa faa-Mexico. Ia, ae pei ona i ai i le amataga, ia, e na o le weekend lava o lo o maua ai taumafa faa-Polynesia, ia, ae tainane foi o taumafa faa-Samoa. Peitai ane la, ia, o lea la ua faaopoopo i ai ma le aso Tofi, ia, o lona uiga la o le aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai ma le aso Sa ma le aso Gafua. Ia, e lua aso na ua faaopoopo i ai, ia, e ua le na o le weekend la, ia, a ua faaopoopo i ai le aso Tofi, ia, seia tau i le aso Gafua. Fai a la o tau sailia se taumafataga i lenei taimi, ia, aua ne i galo, ia, o lo o tatala pea le El Rubio's Tuna Canceria Market, auaunaga masani, ia, aua le paia o le atunuu, ia, tainane foi o tagata eseese, ia, o lo tatou atumotu i le Pasefika, ia, o lo o autovaa i ai ma le tautua faifaipea a lea foi kamupani. Ia faatasi ai la ma vaega ua faaopoopo i le auaunaga a lau fale ualesi o le South Radio Samoa USA po o le siufofoga o le taeao fou. Ia lena la ua mafai ona ola faatasi vaega e lua o le Facebook, ia faatasi ai ma le YouTube. Ia o gafea lava e te agai ai, ia e manino lava lau faafofoga mai, ia tainane foi o lau maimoa mai faatasi ai e atoatoa lava foi ia E le faapea o le a YouTube ona le maua ai lea o sau komeni e te i mea o lo o e finagalo i ai. Ia, o tulaga na e ao lava foi ona faamanino atu, ia, ma aua ne i galo, aua le nofoai le tatou atunuu, ia, o lo o faaauau pea le tusigaigoa, aua ne i misi na tusia lou suafa i le tusigaigoa a lenei atunuu o tatou nonofo ai, ia, i lenei tausaga 2020. O lea ua toe 19 nei minute, ia ona ta lea o le itula e 5. Ia, ta le itula e 5, ia ona muta foi lea o le amataga o le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia ona toe faaauau ai lea, ia, i le polokalame o le taulogologo e fofogaina atu e le susuga i le Peresetene o lenei auaunaga, le faafeagaiga ia Sepolona Tanuvasa, ia faatasi ai ma le lagolagosua i ai o le Afioga i le Faatonu, le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua. O tulaga na o foufou mai, ia aua le auaunaga a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ae mo le step mulimuli la lenei o le tatou saafi a le faioa i lenei aso, ia pei o tulaga na o lo o vaai i ai o tatou tofi, o tatou faiā. Ia, e i ai le manatu o tofi uma ma mea ua faia e le Atua tatou te faiā ai. Ia, o mea uma lava na foai mai ma faameaalofa mai e le Atua. O lona uiga, a valetuulima i nei aso, ma o tatou faatamala i ai, ia lona uiga ua o tatou eueueseina le agalelei ma le alofa o le Atua na faasoa mai ai ona tamaoaiga i Lona finagalo paia ina ia soifua ai tagata Samoa. Manatua foi, e eseese lava lotoifale o atunuu taitasi na fai e le Atua ma ana aganuu ma meaalofa a le Atua na foai i ai. E se meaalofa a le Atua na foai i tagata Initia ma le atunuu o Initia. E se meaalofa a le Atua na foai i Isalaelu. E faapena foi i lenei atunuu. Mea uma lava. E oo foi i lo tatou atunuu o Samoa. O lo o anoanoai ma fola ai meaalofa a le Atua. O isi la ia meaalofa. Meaalofa lava na foai i ai ana mua ina ua toe, ina faatoa afuafua mai lo tatou atunuu. Ina ua faatoa aina e o tatou tagata mea na tuu i sa e le Atua i ogasami o le la itulagi. Mea la na tofi. E le i faapea o, e moni lava o aso na e le i silafia ma talitonu o tatou tagata i le Atua. Ae peitai ane, sa auai faatasi ma le Agaga Paia o le Atua e faatino ai i lona le tuulafoaiina o ona tagata i na vaitau, ia soifuaga na amata mai ai. Lea la ua tatou oo mai i nei aso, lea pei e foliga mai ua tatou taumafai tatou e agai i nisi tofiga. Ia, a o le fesili tele la, e mamalu ai Samoa i nā tofiga fou o le a tatou tapena i ai mo le lumanai? Ae tatou faatuatuanai tofiga na gaosi ma tapena mai e o tatou tuaa ina ia soifua manuia ai o tatou tagata. E ao lava ona toe mafaufau totoa i ai, aemaise o e o taitaia lo tatou atunuu, taitaia a tatou faiganuu, e oo foi i Ekalesia, tulaga na. E ao lava ona o tatou manatu, e leai, e moni lava o le fuata ma lona lou. O isi lava vaega o tofi e ao lava ona toe tilotilo i ai tamalii foi ma faleupolu i nei aso, ae tainane foi o le lautelega o le atunuu. O le tala ia Aperamo. Tatou maua i aoaoga a le Tusi Paia, e le i faapea na fanau ifo ane loa Apelaamo i lona aiga ma lona nuu sa i ai, na uma ai lava i ina lona soifua. Leai. tele mai lana feseaʻi solo ai Apelaamo i, i ogaeleele na faasino i ai e le Atua. Tuu lou tofi, ae alu. Ou te faasino oe i le mea e te nofo ai. Alu a. O lo o i ai manatu o nisi, taofiofi ai faapea, e le mafai ona o ese mai ni faalapotopotoga, mai ni tulaga tofi o lo o i ai. E le mafai ona o ese, ona o mea sa tapena e tuaa. Sasaa le fafao. Sasaa le fafao. O le tapena a tuaa i mea na, e le i E le i faatumutumulima ona tapena. E le i saili manuia ai i latou i mea na o latou tapena. Le ua mavae atu latou, soloai mai tatou, a ua i ai lona. Na e toe faamanatu ai lava ia le saafi a le faioa a le siufofoga o le taeao fou. Afai ua le malu i mea na tapena e tuaa ona ua valetuulima e augā tupulaga fou o le talutalu fou, manatu ai tofi o Aperamo. Tuu, saili mea fou. Saili le Atua i nisi nofoaga. Pe afai ua maua i, i mea na tapena e tuaa ua le lelei ona, ona, ona galueʻina i nei ona pō. Afai ua le lelei, Tepa taulaʻi a i tofi na tuuina e le Atua i ana auauna. Saili le Atua i, i ni vaega fou ma ni nofoaga fou. Leaga e, e le i tapena faapena e le Atua finagalo o tuaa na latou foafoaina ni, ni vaega na mafua ai ona tino mai le manuia i nei ona pō. Ae pei lava ona fai atu se faamatalaga, ia ona ua vale tuulima i nei aso. Aisea? Ua usugafa le fia pule. Ua usugafa le tuinanau. Ua usugafa le le alofa. Ua faatuatuanai i le Atua ma Lana taitaiga. Ia, o lena, na o le tuutuu atu lava i ina i lau faafofoga mai Samoa. Leaga e fesootai lava mea uma. Tatou te tau uma foi i mea uma. Ae ao lava ona o tatou putiputi i mea uma ina ia maua ai se viiga o lo tatou Atua. Afai lava ua le lelei, saili manuia o le Atua i mea na te taitaiina i ai la tatou faigamalaga. Aua le fai atu lava ua le lelei ae faapea, ona o mea na tapena e tuaa. Leai. Leaga ua agai atu tupulaga fou foi ma e ma taitai fou i nei aso, ua leai ma so latou loto faaaloalo i tofi na tapena e tuaa. Ua saili ai o latou manuia, ua saili ai o latou lelei, ua na o i latou lava ma e pele i o latou finagalo. Mea lea, a saga nonofo ai lava la i i mea ua le taupaiaina ai le Suafa o le Atua. Saili mea e taupaia ai le Suafa o le Atua. Maua ai i ina le alofa, le toamalie, ae tainane o lou tali atu lena i le taualaga ma le oi a nisi foi tagata o pologa ina ua taotaomia o latou manatu i le saua a nisi foi o faapena ona saua i nei ona po. Tatou tofi, ia, tatou taumafai e putiputi, faamamalu, faaaloalo i ai. Ia, e le o le vaai atu lava ua amata ona sosolo ane ai le limumea, ia, a o lenei lava e taulagi nā upu. O lona uiga, ua taupepeloina mea paia na fai e lo tatou, lo tatou Atua na tuu ia Samoa. Ia ona le toe nanenanea loa lea o lena upu, o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. E lelei lava le alalaga i ai, ia, a o lo o lamolemole ma tumau le manogi lelei o mea na faavae ai. Ae leaga le alalaga, ia, a ua namosua mea na faavae ai. Vaeane le faafofogaaga Samoa. Ia, o le faaiuga lena o le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. E i ai le manatu, ia, o le a tatou liliu atu i se isi vaega o le lava lima o paia o lo tatou atunuu, ia, i le aso Faraile, ia, pe a totogo malama i le alofa o le Atua. Ia, ae ta atu le pese lea, ia, ae faanofogofie ai foi finagalo ma lagona i lenei vaega o le aso. Ou te manatua le tasi aso e le mafai na galo. Sa ou oo atu i lou aiga ae na galo ae. A ua ou le iloa pe faapefea. Tali pupuni mai e lou tina, fai mai o la e te alu atu i lona aiga e sue lou tama. Ae ou te le iloa pe aisea. Ae sa masalosalo lou loto ae ua fasola oe, lau fatiga ai lou loto e. Ua le mafai ai o sa ou moe. Tonu lou manatu e sili loa ona ou alu ae nofonofo oe lou aiga faasese mai suga ia au. Ae ou te maua loa oe e papatu. E te ataata mai ua ou iloa lelei lava suga oe. Ua e tutu i lou fatu ae te le i oe mai ia te au a ua atage mai ai ou manatu. O le a e tua au a e alu. E sao lelei ua ou iloa ou mautinoa suga e auiga. Leitioa a au ai lou aiga. E te le iloa mai lou nei pologa ma lou alofa ia oe le uo tasi lou agaga. O o e manatua le mafutaga. O lenei mea ua tasi ai lou faamoemoe. O le a tuua na o oe, o sou alofa suga mate momoe. A ia e manatu mai pea o au pe a e alu, o au foi ia oe te mau pea i lou fatu. Sau loa oe suga tia ina e alu. E te ataata mai ua ou iloa lelei lava suga oe. Ua e tutu i lou fatu ae te le i oe mai ia te au a ua atage mai ai ou manatu. O le a e tuua au a e alu. O le aso ae sau o le pō lagi mai o Alisi o le vavao o le mafai sa ou moe iā oe le uo le a galo nimo aku oe i lou loko. Akamai lava ua ou iloa lelei o le a avea lenei mea fai masese. Fea le alofa sa e nofo ai nei ua ou faapenei se vaai mai nei. Vausia oe i lou faamoemoe a o se kisi mo au pe le o kokoe ao mai sau upu teu lou lokoe. Fai e leai so ke ufo suga pe pe afai e le mafai a o ai e o tau ai lau vaai se vai mai lava suga pe leai. Nofoga o au ake le sau loa iā au le avaku. Tuku mai sua tamoita i ne i galo atu o foli iga. Please don't. faamalulu atu i le faafofogaaga mai i le tatou musika lena, ia ona o le le maea lelei. Ia, ae o lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia, ua matau atu foi i tatou minute o lo o totoe, ia, ua lea o toe toe 4 foi minute o lo o totoe o le tatou mafutaga, ia, ae tainane foi o le polokalame e pei ona tatou feagai ai, ia, polokalame faaleaganuu, ia, ua mafai ona tautua atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ia, e, o lena lava sa matou feau taulogologo o tatou tofi, aua o mea na tuu e le Atua i tagata Samoa, e ao lava ona o tatou faaaloalo pea i le na tuu mai ai ia o tatou tofi. Ia, tainane foi, ia, o tofiga na fai e o tatou augatama. Pei lava ona amata mai ai, ia, i o tatou motu aina tetele e lua, ia faatasi ai la ma le lua laiti, ia, ona i le itu lava itulagi i sisifo e pei o lo o faaautu i ai se faamatalaga. Ia, e tatau lava ona o tatou mafaufau loloto i ai ina ia tumau pea ia lo tatou faatauaina ma le faaaloalogia o tatou tofi ina ia moni ai upu o lo o tatou alalaga pea i ai o Samoa o le atunuu tofi. Ia pei ona i ai foi feteenaiga ia ma femumufaloaiga i le va o Faia i nei ona po. Ia ma taulagi mai ai e nisi ia o latou o o aa ma pogati maualuluga ma amatamea mai i ni tofi maualuluga o le atunuu. Ia, e leai e leaga o lo o i ai lava tala faasolopito o le atunuu i afuaga ia ma mea uma na tutupu ai mea. Ia, ae o i ai le manatu, ia, o tatou polokalame lena, toe faaauau atu i le aso Faraile o agafua nei, ia, ma nisi foi vaega o le tatou aganuu, ia, o le a tatou talatalanoa i ai. Ia, ae mo lenei taimi, ia, ona o tatou taimi foi ua le o toe umi, ia, ona i ai lea o le manatu, ia, o le a seu i fanua le sa o lenei auaunaga, ia ae toe faaauau i ni nai itula o muamua i nisi foi o ana polokalame fuafua aua lo outou paia Samoa mo lenei aso. Ae ou te le i tuua la le nofoa o faasalalauga a le Siufofoga o le Taeao Fou i lenei taimi, ia ae o le agaga faafetai, ia ona o le paia ma le mamalu o Samoa na faatasi mai i uo ma paaga e pei ona masani ai. E tainane foi o nisi foi na faaalia finagalo, faafeiloai mai, ia ma faamanuiaga e pei ona momoli mai. Momoli atu ai le agaga faafetai, ia ma le agaga faamalo e tusa ai o la outou lavapapale mai, ia i se auaunaga faale-auau. Ia e le asa lava se faiva ma se maumau, e i ai lava toatuga, ia e le iloa e le tagata lona sese. O le mea lea e faalalolalo atu ai ma faamaulalo atu ai Samoa, ia i se pati foi ua sala a lenei auaunaga, se aleu, ia mai malu lou finagalo i so matou le atoatoa. Tatalo pea i le Atua ina ia aumaia pea ona manuia ia ma ana meafaigaluega, ia e mafai ai ona maua sa matou tapenaga mautu, ia e momoli atu aua lo outou finagalo ma la outou fita tapuai mai. Ia, a o lenei taimi, ia, o la outou auauna lenei o le soifuaina se Josua faatasi ai, ia, ma le fitaituga foi o le susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua, faafetai Sua, ia, o a outou auauna na le soifua ma ia manuia lenei aso.